Tercer sistema a evaluar, sistema cardiovascular. La primera técnica que vamos a utilizar es la auscultación cardíaca. Utilizamos el estetoscopio de esta manera y el objetivo es escuchar con los latidos del corazón para poder detectar si hay algún tipo de soplo o alteración en el ritmo cardíaco. Entonces, ubicamos al animal en una posición donde podamos escuchar el corazón.